va de frente. O sea, si quieres un poco a alguien, va de frente. Alevines hombres. Y recordamos a todos ustedes que la Asociación Atlética Vilesina está vendiendo participaciones del número 65.732. Los alevines dando su segunda vuelta. Un trío en cabeza, pero un perseguidor. Y va a estar interesante.